l'union de plusieurs cépages qu'on va mettre ensemble pour créer un vin d'une appellation. L'assemblage, c'est quand on prend plusieurs cépages qu'on cultive. Donc on peut prendre par exemple, nous on a un assemblage ici qui a été un des premiers qui a été fait dans la région par mon grand-père qui est le fondateur, qui était un amoureux des vins alsaciens, où il a associé, assemblé du Riesling sylvaner, du sylvaner, du muscat tonnelle et du chasselas. Alors nous, dans l'assemblage, il y a différentes pratiques. On peut commencer l'assemblage déjà au vendange, donc quand on cueille le raisin, ce que nous on pratique. Ça, je l'ai gardé de la pratique de mon grand-père. Donc le Riesling sylvaner, le sylvaner et le muscat tonnelle sont vendangés le même jour. Vu que c'est des cépages aromatiques, on va faire une macération pelliculaire, donc on va égrapper le raisin, on va le mettre cuvé, les peaux avec le jus, pour pouvoir extraire les arômes qui se trouvent dans la peau du raisin. Et puis ça, on va laisser entre 12 et 24 heures. Après ça, on va le presser, on va faire des travaux de cave, donc la décantation, ce qu'on appelle le débourbage, enlever tout ce qui est épais dans le jus pour l'éclaircir, qu'il devienne aussi clair que le vin. Et puis, ensuite de ça, on le sépare, l'épais du clair, le clair va dans une cuve, et là, on met la fermentation en route. Donc la fermentation va se faire sur ces trois cépages aromatiques, le Riesling sylvaner, muscat tonnelle et le sylvaner. Et puis une fois que la fermentation est terminée, on va prendre un chasselas de la même appellation et on va compléter. Parce que quand le vin fermente, on doit toujours laisser un creux dans la cuve, et puis le creux de fermentation pour éviter que la cuve déborde. Et puis là, on va le compléter avec du chasselas, qui est le quatrième cépage. Donc ça, c'est ce qu'on appelle un assemblage.